Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya dengan hidayah inayah Allah, sehingga kita kembali berkumpul di masjid yang penuh barakat ini untuk melaksanakan salat berjamaah, niat iktikaf di hadzal masjid, niat menuntut ilmu, niat menjunjung tinggi perintah Allah dan Rasulnya, dalam keadaan sehat walafiat tentunya, dalam keadaan berbahagia, alhamdulillah. Faqala musannif rahimahullah fi kitabihi At-Targhibu fil Wudu'i wa Isbaghihi fi Italatil Ghurrati wa ma yuqalu ba'dal wudu'i. Anjuran-anjuran di dalam berwudu. Wa fi isbaghihi wa italatil ghurrati, dan menyempurnaakan berwudu tersebut, kada asa-asalan. Nang kanan didahuluakan sebelum nang kiri, jumlahnya tiga kali, tiga kali. Ya kah? Nang sunnah-sunnahnya digawi ketika berwudu tersebut, bebacaan, bebismillah. Wa ma yuqalu ba'dal wudu, dan apa yang dibaca imbah tuntung berwudu. Nah, lain orang batayamum, kada ada bacaan. Orang batayamum imbah tuntung mengusap ke muha, kedua tangan sampai situ, udah, sahih sudah, boleh dipakai untuk sholat. Orang batayamum. Tapi orang berwudu ini ada bacaannya. Tentunya warid dari Nabi, perintah daripada Allah tentunya kan. Karena agama Islam ini kada mau sakahati umat. Tentunya sakahatinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi diatur, ada tata kramanya, ada tata caranya, juga ada adab-adabnya. Qala Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang nang beriman, "idza qumtum ila sholati," bila kalian hendak melaksanakan salat, "faghsilu," maka basuhlah, "wujuhakum," muha kalian, "wa aidiyakum," tangan kalian, "ilal marafiq," sampai ke siku-siku. Ini minimal, dilabihakan sedikit sunnah. Itu italatul ghurrah namanya, memperpanjang cahaya, kaina hari kiamat kelihatan. Ummati yud'auna, ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min asaril wudu, ujar Nabi. Bahwasanya umatku kaina di hari kiamat itu, sebelum masuk surga, sebelum masuk surga itu kelihatan cahayanya. Nah, jadi orang nang mahir berwudu di dunia, orang nang mahir sembahyang di dunia, orang nang mahir berzikiran, berselawatan, bermajlisan, itu ada cahayanya. Cahayanya hari kiamat. Bila tarang cahayanya, ujar Allah, persilahkan mereka itu masuk surga bighairi hisab. Mudahan kita termasuk nang itu. Cahayanya tarang. Cahayanya tarang. Dan di padang mahsyar itu adalah tempat berkumpulnya semunyaan manusia dari Nabi Adam sampai akhir umat kaina. Sampai terjadinya kiamat kaina. Nah, dikumpulakan fi sha'idin wahidin, di tanah lapang yang satu, ujar Nabi. Di tanah lapang yang satu. Kadada kanaungan. Yauma la dhilla illa dhilluh, melainkan kanaungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nang dinaungi oleh Allah Ta'ala? Di antaranya syabun nasya'a fi ibadatillah, orang nang ketuju diibadah lawan Tuhan. Itu nang ketuju diibadah lawan Tuhan, itu nang dinaungi Tuhan. Makanya dalam riwayat itu ada bahwasanya ada orang nang kapanasan. Limbah itu lamas lawan paluhnya saurang. Karena apa? Karena kapapanasan laksana sejengkal matahari dah. Bujur. Untuk siapa itu? Untuk orang kafir dan munafik. Amun orang beriman, dapat kenaungan, teduh, adem, nyaman. Itu padang mahsyar. Makanya orang wukuf di padang Arafah itu dikiaskan, mengingat-ingat di padang mahsyar. Pakaiannya satu nang putih. Nang putih. Di Arafat tuh kan, tanggal 9 Zulhijjah. Amun di Makkah tanggal 9 tuh tahun ini kenanya hari Selasa lah. Ujar hari Selasa, ujar lah, kita kada ke Makkah pang. Ujar hari Selasa. Nah, jadi di sana tuh hari rayanya hari Rabu. Amun kita di sini hari Kamis, terdahulu di sana hari raya. Nah, hitungan orang sana kan, hitungan orang sini, NO jatuh pada hari Kamis. Itu sudah keluar tuh karena pernyataannya. Ini lah Pak Hasim lah keluar sudah. Ada ulun dikirimi kawan nang bubuhan MUI itu. Di rumah tuh ada dikiriminya. Artinya dinyatakan hari raya itu jatuh pada hari Kamis bertepatan pada tanggal 29 bulan apa nih? Bulan 6 kah? Bulan Juni ya. Itu sudah dikeluarkan tuh ru'yahnya lah. Ru'yahnya. Jadi kita masyarakat ini mengikut pemerintah ya kan. Artinya mereka memiliki tim dan memiliki ilmu. Kada sembarangan pian orang yang menentukan bulan itu kada sembarangan. Orangnya alim-alim, orangnya ahli-ahli. Plus ditambah ada alat yang lengkap. Nah, itu. Jadi kita masyarakat awam ini handak anu rarabaan aja modelnya gagawaian. Ngaran ilmu gagawaian itu pasti salah. Kenapa jadi pasti salah? Karena ilmu itu bunyal ilm alal yakin. Ilmu itu dibina atas satu keyakinan. Yakin bujur, kada mau nang anu kira-kira, kada mau. Nah, tentunya ada ilmunya dan ada alatnya itu tauran. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum, usap kepala kalian, wa arjulakum, dan kaki kalian, ilal ka'baini, sampai ke mata kaki paling sedikit. Dilabihakan sampai separuh kaki sunnah. Itolul ghurrah tadi judulnya di sini. Nah, itu. Di Quran ini disebutakan bahwasanya kita yang pertama membasuh muha, ya kah, bodoh lah. Imbah itu membasuh kedua tangan sampai ke siku-siku. Imbah itu mengusap kepala. Limbah itu membasuh dua batis sampai mata kaki. Ini di Quran. Di hadis ditambahkan pulang, harus ada niat. Nang kedua tartib. Nah, itu. Jadi enam jadinya. Membasuh telinga pang sunnah gitu. Bakukumur pang sunnah. Tiga kali tiga kali sunnah. Gitu kan. Itu tentunya dirinci dalam ilmu fikih. Soalnya permasalahannya di sini adalah masalah wudu secara global aja tuh. Karena kita tahu aja sudah wudu itu nang kaya apa caranya yang benar kan. Cuma di sini ayatnya ada, mantap. Ayatnya ada, penjelasannya ada. Dikubur gin sudah ketahuan orang ahli wudu itu gin dikubur. Gitu. Walaupun orangnya aswad. Apa artinya aswad? Hitam. Maaflah, hitam. Nah, kayak sahabat Nabi kan banyak yang hitam, Bilal bin Rabah. Siapa-siapa banyak yang asalnya budak sahaya. Nah, mereka itu yang pertama kali menerima Islam. Limadza haula yaqbaluna al-Islam wa yastalimuna al-Islam? Li'annahum yara anna al-Islama yaqumu bil qisti wal adli. Karena Islam itu dipandang mereka adalah kacamatanya itu adil. Sehingga di situ ada pernyataan Nabi, "La farqa baina arabiyyin wala ajamiyyin wala li aswadin wala li ahmarin." At-taqwa hahuna yusiru ila sadri salasa marrat. Inna akramakum indallahi atqakum, ujar Nabi. Ini Nabi yang menyatakan. Sehingga orang-orang yang tertindas itu di awal-awal Islam dahulu, di awal-awal Islam, mereka itu merasa dihargai. Urang tuh amun dihargai kan mesti nyaman anunya, sambutannya, apa namanya, nyaman. Tapi nang kaya Abu Jahal, Abu Lahab, urang sugih, pemuka-pemuka kafir Quraisy, inya kada terima. Kenapa? Karena inya model disamarataan kada mau. Bos, kalau anak buah disamaratakan, kebanyakannya kada mau. Ya kah? Ini Islam datang untuk menyamaratakan. Bedanya kalian di hadapan Allah hanyalah takwa kalian, niat kalian, ibadah kalian, sehingga ujar Nabi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa niyatikum." Tuhan kada melihat rupa kalian, handak bungas kah, handak kada kah, handak hirang kah, handak latat kah, handak putih kah, handak habang kah, handak handap kah awak, handak panjang kah awak, handak lamak kah, handak kurus kah, kadada bedanya. Sehingga orang-orang bahari itu senang dengan adanya Islam. Karena Nabi bawannya nang kaya itu. Coba Nabi maandalakan keluarga sidin aja. Wah, kadada harapan nang masuk Islam saikung kada. Ya kah? Nah, itu tah. Artinya kadada kesenjangan sosial. Kesenjangan sosial itu kan mungkin ada sifat dihirinya ada jua. Nah, itu jadi timbul kesenjangan di masyarakatnya tah. Ujung-ujungnya bisa sambatan, nah itu tah intinya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihi khataya wa yarfa'u bihi darajat?" Qalu, "Bala ya Rasulullah." Qala, "Isbaghul wudu alal makarih wa kasratul khuta ilal masajid wa intizarus salah ba'da salah, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat." Rawahu Malik wa Tirmidzi wa Ibnu Majah bima'nahu. Nah, ini hadis masalah nang gawian kita nah. Nang gawian kita ini nah, bemajlisan nah. Sembahyang, majlisan, dan sembahyang pulang, hanyar bubar. Dan begitu seterusnya. Nah, ini ada hadisnya kan dari Abi Hurairah. Abi Hurairah. Bahwasanya ujar sidin Rasulullah pernah bersabda, "Maukah kalian, wahai umatku, aku tunjukkan atas satu amalan yang di situ dihapus kesalahan kalian oleh Allah, dan dengan sebabnya itu diangkat derajat kalian." Tinggi derajat kalian itu, kada randah, kada, tinggi derajat kalian. Qalu bala, ujar sahabat, inggih, wahai Rasulullah, mau banar kami. Qalu bala ya Rasulullah, inggih, wahai Rasulullah, mau banar. Ujar Nabi, qala isbaghul wudu'i alal makarih. Kalian baudu bujur-bujur di waktu nang kalian kada katuju. Ya, nah, waktu subuh lah maksudnya. Waktu tangah malam sembahyang tahajud, ya kah? Amun juhur biasa aja, karena kepanasan kan, muha kepanasan, jadi baudu nyaman. Ini waktu-waktu nang alal makarih. Udah musim dingin, hujan pulang, bah, di Arab tuh, pian, di Arab. Amun musim dinginnya ngitu, selimutnya tuh nang kaya ini kandalnya, iya tuh dingin aja lagi. Jadi waktu ulun di Hadramut tuh ketika mangaji gitu, nah, nang kaya lawang nih kan, di bawah lawang nih kan ada celah sedikit aja. Itu alahan pada nang dinginnya AC nang ini, dingin banar. Itu dingin banar sampai ke tulang-tulang dinginnya di Arab tuh, pian. Amun ada kita di sini, Indonesia ini standar aja. Panas, kada nang kaya di Arab jua. Di Arab tuh intalu bedadar kawa di atas batu musim panas. Musim dingin, bah, kolam-kolamnya tuh kadang udah jadi es kah saking dinginnya. Nah, itu jadi es. Sehingga di sini Nabi menyatakan pada hadisnya, baudu disempurnakan atas waktu nang kalian kada katuju. Contoh, di waktu subuh, kita handak sembahyang subuh, dan di waktu sembahyang tahajud tengah malam. Mata mengantuk, kan kada katuju kita tah. Ujar nafsu, nim, nauman amiqan, istamir, wala taqum, wala tusalli, wala tatahajjad. Ahsan lak an tanam ila subuh. Ujar nafsu, ujar akal la, qum. Li'annaka turidu maqaman aliyan indallahi ta'ala, faqum, wa salli, wa tadarra, wad'u, wastaghfir, wa tub ilallah. Nah, lalu karena akal menang, ya, yang namanya iman kita ba'dal ahyan yazid wa ba'dal ahyan yanqus. Kadang-kadang iman itu kan, jar Nabi, bisa bertambah, bisa berkurang. Berkurang boleh, cuma jangan sampai nang wajib itu kada digawi. Nah, mun sunat ngitu, ya, mun kawa istiqomah, istiqomah. Cuma yang ngarannya iman tuh mungkin kadang tahajud kita, kadang dua rakaat, kadang empat rakaat, kadang dua rakaat aja pulang. Kadang urang bang bangun. Nah, itu kan, itulah fenomena kehidupan. Fenomena kehidupan itu sunnatullah sudah. Makanya Nabi itu dilajari oleh Allah Ta'ala doa-doa. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min ad'iyatin la yustajabu laha. Ya Allah, tolongi ulun nah beribadah, berdoa mudahan kabul, ilmu supaya manfaat. hati supaya khusyuk. Nah, itu Allah maajari Rasulullah. Rasulullah maajari lawan kita, lawan kita umatnya. Jadi di waktu itulah, ujar Nabi, Allah akan mengampuni kesalahan kalian plus diangkat derajat kalian. Isbaghul wudu alal makarih. Baudu bujur-bujur di waktu nang kalian kada katuju. Waktu tangah malam tadi lawan subuh. Tangah hari biasa aja, asar biasa aja, maghrib biasa aja, kan masih panas kan suasananya. Mata kada mangantuk jua. Makanya di pondok bahari, di pondok wadah ulun tuh bahari kan belajarnya sama wadah kita nih, bahalaqah. Jadi nang kaya masigit nih nah, kawa anam kelas. Di buncu situ sahalaqah, di buncu sini sahalaqah, di buncu sini sahalaqah, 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 sahalaqah. Sembilan bahkan kawa sahalaqah. Jadi nah aja, ada nang ngantuk, "Eh, Gum, tawadda. Terus tawadda. Eh, bangun ente," jar gurunya. Anu, baudu, menghilangakan setan nih. Anu, supaya kada mengantuk. Bawa aja baudu, ampih anu mengantuknya. Itu di pondok bahari. Dibiasakan guru supaya anu baudu tarus lah intinya. Bah, pian amun kawa baudu tarus tuh hebat, karamat tuh kayaknya. Walaupun kada jadi urang alim banar, nah, asal tahu aja ilmunya, ya udah. Wa kasratul khuta ilal masajid. Nah, rancak-rancak bejalan ke masigit. Nah kan, alhamdulillah taamalakan kita nih. Kita nih rancak ke masigit. Kada ke masigit aja, sumbahyang. Ini ada jua ke masigit, imbahnya bulik ai. Udah sampai ke masigit dah. Sumbahyang aja bulik ai dah. Kada mau nang kaya itu. Maksudnya sumbahyang. Sehingga Allah di dalam ayatnya, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir." Orang nang hakon memakmurakan masigit dengan ibadah dan ilmu, dengan ibadah dan ilmu, kada nang bedangdutan tuh kan. Man amana billah, orang nang beriman lawan Allah nang pertama, wal yaumil akhir, dan beriman lawan hari akhirat. Iya kah? Makanya orang nang ahli maksiat tuh kalau inya kada percaya ada hari kiamat tuh, kada percaya. Percayanya tikas muntung aja. Percaya ya unda aja adanya hari kiamat, tikas muntung aja, kada sampai ke hati, kada sampai ke darah daging, kada. Makanya percaya bujur, kada wani inya bermaksiat. Makanya percaya bujur, beibadahnya, ilmu digawinya, itu amun urang percaya bujur. Amun percaya tikas muntung aja, orang ahli maksiat lah. Bahkan orang kafir pun inya percaya, cuma tikas muntung aja percayanya. Kada nang sampai ke darah daging, ke hati, ke sanubari, itu kada orang kafir. Mudahan kita mati membawa iman berataan, ya Allah. Kada gagampangan iman dia. Artinya husnul khatimah. Wa kasratul khuta ilal masajid, banyak-banyak berjalan ujar Nabi ke masjid untuk sembahyang berjamaah, untuk nuntut ilmu, untuk zikir, salawat dan sebagainya. Wa intizarus sholati ba'da sholah, dan mahadangi sembahyang limbah tuntung sembahyang. Maghrib tuntung sudah tadi. Napa nang kita hadang nih? Isya. Isya aja ampihan kita nih pengajian. Malam Jumat dudi pulang. Cuma malam Jumat dudi libur pang kita lah, Pak Haji Asim lah. Karena anu kan ayam tasyrik. Amun hitungan Indonesia, NU nih. Karena kita hari ini hari Kamis, hari tasyrik itu akhirnya kan hari Ahad kah? Hari Ahad. Jadi hari Ahad tuh boleh masih menyembelih hewan kurban, boleh. Sebelum maghrib. Misalnya pian handak bakorban jua imbah asar hari Ahad, boleh. Tapi bila sudah masuk maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, malam Senin, maka itu jadi sedekah aja, kada hewan kurban lagi. Nah, itu ayam tasyrik boleh. Kayak di Masjid Al-Karamah, ujar panitianya, kita bakorban hari Sabtu. Hari Kamis pang, kada. Jumat pang, kada. Sabtu penyembelihan hewan kurban untuk tahun ini di Masjid Al-Karamah. Ujar nang panitianya kah? Kada, Bib ai, jar. Ujar nang bagana di higa masigit tu hari Kamis jua langsung. Panitia kada inya? Kada, cuma rumahnya pas di higa masigit. Kada mau. Inya panitia nang iyanya, walaupun jauh rumahnya. Ya, inya panitia tu ampun kunci. Nah, nang mengikuti kunci, nang menentuakan tu maksudnya, nang menentuakan. Jadi hari Sabtu amun di Al-Karomah itu menyembelih hewan kurbannya. Umpama Ahad masih boleh. Umpama kata imbah juhur boleh, imbah asar boleh. Nah, itu masih masuk udhiyah. Udhiyah itu berkorban. Nah, korban itu artinya mendekatkan diri lawan Allah Ta'ala. Seakan-akan Nabi itu modelnya berkorban dahulu ikam, karena ikam sepanjang tahun ini model diselamatkan Tuhan, disehatakan Tuhan. Model-modelnya nang kaya itu tah. Bayar anu dahulu, bayar dam, amun haji itu bayar dam. Amun orang anu tuh, amun buhan Buddha-Buddha tuh bayar tumbal. Bayar tumbal. Ada nang darah tuh nang napa anu, amun orang nang ahli ilmu nang apa rajin nang buhan jin-jin tuh. Datu handak minta sapi seikung. Ada kalo rajin nang jembatan kada sing tuntungan. Ada nang ahli jin di situ dikiau. Anu sidin handak minta sapi seikungan jar. Maksudnya sapinya disembelih di situ, jadi darahnya tuh diandak di situ. Jadi dagingnya dimakan, diselamatakan dong. Dan nang kaya bahari di majelis wadah Abuya Guru Sukri itu kan majelis yang kedua di belakang itu nang kaya itu kisahnya. Bila diuruk, nggak tenggalam. Tanah anu modelnya tanah rawa banar. Dan di situ model ada penunggunya. Jadi ada nang paham. Anu guru ai jar. Nang penunggunya ini minta sapi seikung. Ujar guru, ujar Abuya Guru Sukri, ya kada apa-apa, sembelih sapi seikung. Nah, imbah disembelih sapi seikung tuh, iya nang ampih nyaman pembangunan tuh jadinya. Gitu. Itu artinya orang gaib. Kada syirik, kada. Gaib. Ujar Quran, alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Apa ujung-ujungnya? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang nang beriman lawan nang gaib. Ada kita manusia ini makhluk nyata. Jin gaib, malaikat gaib, rijalul ghaib gaib. Ada tuh makhluknya nang kada kelihatan. Rakib Atid malaikat masing-masing kita ada, cuma kita kada melihat. Inya tahu lawan gawian kita, inya tahu lawan nang kita sambat, nang kita tulis, nang kita gawi. Kita kada tahu napa nang digawinya. Nah, itu kan orang-orang nang beriman lawan nang gaib, ujar Tuhan. Oke, sidin sembelih, kita tukaran sapi seikung, sembelih. Udah, itu lancar pembangunan imbah itu tuh. Nah, itu. Sama orang nang berkorban nih, nah, itu maksudnya. Artinya amun ada duit labih, amun ada duit labih, mun kada ada duit labih ya raya. Nya sunat muakkadah kan, hukumnya sunat muakkadah, sunat muakkadah. Kaya akikah tuh, amun ada duit labih jangan ayam disembelih, kambing amun lalakian dua ikung, amunnya bebinian kambing seikung nang umur 2 tahun. Sah. Dalam fikih itu kalau sah. Jangan ayam. Itu sunat muakkadah. Karena ujar Nabi, kullu mauludin murtahinun bi aqiqatihi. Artinya akikah itu menyembelih kambing. Amun imam lain ada yang berpendapat itu adalah fardu. Amun Syafi'i mengatakan wa ashabuhu sunat muakkadah. Sunat muakkadah. Tuh, tuh. Duit sing banyakan, harus sekali betasmiah, anu ayam aja, jangan kambing. Kambing. Ibarat kada memakan kambing, sapi gantinya, nang teganal lagi. Banyak pang duitnya sapi ya kalo. Makanya di Masjid Al-Karamah itu kan dipadahakan, artinya nang handak mengikuti korban, korban anu bekorban lawan beakikah aja. Nah, itu bekorban lawan beakikah. Beakikah ini boleh aja apabila waktunya boleh aja. Cuma nang disunatakan di kitab itu dipadahakan ketika umur sehari. Kada kawa umur sehari, umur 7 hari. Kada kawa umur 7 hari, umur 25 hari. Kada kawa umur 25 hari, umur 40 hari. Habis itu apabila kawa. Nah, itu tah. Jadi intizarus shalah ba'da shalah, menunggu sembahyang imbah tuntung sembahyang. Itu nang mangkat derajat kita lawan Tuhan. Pabila tahunya, kaina bila dikubur, ini habarnya aja hanyar. Habarnya aja hanyar. Nah, kaya ujar Pak Hasim, kaina malam Jumat diumumakan pangajian Habib Fahmi Ba'bud dari Martapura. Karena diumumakan, dihabarakan tahu. Kada mau ulun tiba-tiba datang ke sini, duduk di sini, kada mau. Pelalau-pelalau kada mau, kada ada orang, kada ada kabarnya. Jadi ada khabariyah, ada insyaiyah, ada kabarnya juga, hanya kenyataannya lah. Nah, itu. Isbaghul wudu alal makarih wa kasratul khuta ilal masajid wa intizarus shalah ba'da shalah, menunggu sembahyang imbah tuntung sembahyang. Fadzalikumur ribat, itulah ikatan kebaikan, ya. Fadzalikumur ribat, itulah ikatan kebaikan. Fadzalikumur ribat, itulah ikatan kebaikan. Artinya nur, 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 cahaya, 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 pahala, pahala, pahala. Nah, naik derajat kita nih, lagi naik nih derajat kita nih. Urang tuh makan hari ini daging, kena malam daging, isuk-isukan daging, naik jua darahnya, naik darah, naik darah, ujung-ujungnya isdet. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Hantup berait daging, kambing hantup, sapi hantup, kada baingat kenyanyamanan masakannya, hantup berait. Ujung-ujungnya napa? Isdet. Apalagi cuci mulutnya durian, bah. Minumannya kopi, bah, kopi jahe pulang tambahnya. Anu pelengkapnya tapai, bah, iya tah. Ya ulun saruan aja, Mbah Haji Hasim ai, saruan aja, kaya bulan Maulid tuh kan. Jadi ngaran panitia nih, inya kahihimungan tuh apa nang ada dikeluarakannya berataan, apalagi di kampung pian, bah. Nang kaya raja tuh pang. Ibarat handak bebini tuh dibiniakannya. Enggak kamu dah sebujur. Saking takzimnya tuh nah lawan ulama, apalagi inya mendengar Habib nih kan, nambahnya. Jadi napa nang ada bubuhannya tuh surung berait, lengkap di situ amun masalah makanan dah. Ada kita di kota ini kan praktis, nasi bungkus timbai, nasi kotak ini udah. Taqabbalallahu minkum, inna minkum taqabbal ya karim. Itu ringkas di kota. Tapi amun di kampung tuh kada. Anu bipai naikan dahulu, hanya ke masigit kita. Kada jua ulun, langsung aja. Anu bipai, sudah bersedia panitia. Oh, ayo aja kita kayak itu caranya. Imbahnya pang, imbahnya di masigit pulang kita makan ya. Nah, aja asal naik aja pian, barang sebiji nasi aja buhannya peribahasanya tuh, asal naik aja kada apa-apa. Ya aja aja kita. Dalam hati kita kada bersedia kan, basi-basi aja. Itu adat di kampung. Jadi buah membuah keluar tuh pian. Masing-masingnya orang kampung tuh mengantari. Ini Habibnya naik ke mana nah? Gurunya atau gurunya naik ke mana nah? Ke rumah si anu aja. Nang bisi durian, mantar durian. Nang bisa beulah tapai, maulahakan tapai. Nang bisa beulah bingka, maulahakan bingka. Nang bisa maulahakan iwak bapais, iwak bapais. Nang bisa maulahakan sate. Lengkap pian itu, kada mayu parutnya. Kada tikas itu aja, dibungkusakannya pulang. Iya, nang ulun tuh rajin, tetangga nang kanyang, tetangga nang kanyang. Ada tetangga nang pina sakit, nang pina miskin, eh, kemari jar urang. Nang kawannya anak kita tuh masih kanakan, nah, bawa bulik pulang ke rumah. Atau nang maumpati kita rajin. Wah, itu. Kadang sakarung, dua karung durian dibari urang. Dalam hati kita, ini amun makan sini mati banar ai. Kada kawa bahimat-himat. Jadi dibagi, diopor. Nah, diopor. Nah, itu tah. Nah, kisah sedikit ya lah. Jadi minumannya pun anu di kampung-kampung tuh lengkap. Ada susu, ada kopi, ada tapai, ada durian, ada daging. Nah, ini amun dihantup dicampur aduk nih bahaya pian, membawa umur nih. Ang kada seorang jua bapintar-pintar sedikit. Ang kada nang dipilah-pilah nih, ini membawa umur makanan kaya ini nah. Nah, itu. Makanya perlu jua ilmu, ilmu tahu itu kan. Ilmu tahu itu. Jangan hantup berait. Ada kalau kisahnya hantup berait. Ujung-ujungnya ke rumah sakit. Di rumah sakit Izrail sakalinya mahadang sudah. Selamat datang ya Izrail. Hanya diopname setengah malam sudah. Anu aja. Bulik sudah orangnya. Nah, itu gara-gara makanan kada cocok di awak. Umur sudah berumur, lain kananakan. Anak ulun nang halus tuh, ada nang umur 10 tahun, Pak Haji Hasim ai. Kahimungan makan durian nah. Akhirnya napa? Tebantai jua inya nah aja. Bo, kenapa bo, jar urang. Kada kawa menjawab inya, makan durian kebanyakan, padahal dua tiga, dua bigian ja, dua bigi nang sorangan tuh, banyak kenyamanan nah, hantup berait. Nah, kada kawa begarak inya. Napa bo, jar urang? Makan lagi ya, dua ni lagi. Nah, sebiji lagi jar urang, sisanya sebiji, sebiji di dalam lagi. Kada wani, hanya bakal tuh berarti itu. Untuk nafsu kan tidak ada habisnya. Nah, itu kisah di masjid. Nah, di sini pembahasannya bahwasanya ujar Nabi, bubuhan ikam, aku tunjukakan perkara nang mahapus dosa kalian, satu. Nang kedua, mengangkat derajat kalian di sisi Allah, Dua. Itu adalah ujar Nabi, pertama baudu atas waktu-waktu nang kalian tidak suka. Nang kedua, banyak-banyak ke masigit, tentunya sembahyang berjamaah, ya kah? Nang ketiga, mahadangi sembahyang, imbah tuntung sembahyang. Nah, jadi tiga ini adalah menghapus dosa kita dan menaikkan derajat kita. Istiqomah kita lawan keadaan nang kaya ini, apa ganjarnya? Husnul khatimah. Itu Nabi sudah menyambat. Mudahan kita kawa istiqomah, nah, itu aja lah. Jangan ngaran istiqomah, apa ngaran ya? Nur Istiqomah. Oh, bagus ngaran Nur Istiqomah. Sekalinya orangnya balang kambingan sekalinya. Hah? Amun lalakian siapa ngarannya? Masmuk ya walad ya. Siapa ngaran ente? Ana Muhammad Mustaqim ya. Sekalinya orangnya mahayabang. Magrib ke hulu, isya ke hilir. Masigit dilalui aja. Ngaran bagus banar Muhammad Mustaqim. Dikuya orang tarus, ihdinas siratal mustaqim. Tapi gawian mah mahayabang itu tah. Sebuting hadis lagi. Wa anhu aidan qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min asaril wudu. Faman istata'a yutila ghurratahu falyaf'al, rawahul Bukhari wa Muslim. Nabi bersabda, umatku kaina hari kiamat dikiau ghurran muhajjalin min asaril wudu. Nah, ini hadisnya ada. Dikiau. Mana umatku, jar Nabi. Umat nang lain belum diizini Tuhan lagi. Ya Muhammad, ya Rasulullah, kiau umat ikam. Kiau umat ikam. Umatku, jar Nabi, bedirian. Karena Allah Ta'ala sudah mulai memerintahkan supaya masukkan ke surga. Kiau Nabi. Ya ummati, ujar Nabi. Lalu tarang bubuhannya nang itu. Ada jua umatnya nang kadap, tu kada kawa bediri. Dipaku malaikat. Buritnya tu dipaku malaikat. Dipaku malaikat. Kenapa? Karena inya bermasalah. Bermasalah. Wayah-wayah bejakat, wayah-wayah sembahyang, wayah-wayah menipu, wayah-wayah korupsi, wayah-wayah bunguli urang, wayah-wayah nyambati urang. Nah, itu tak kadap, wayah wudu, wayah kada, sakahatinya aja gawian tuh. Padahal kita hidup jadi umat Nabi kan ada aturannya. Ya lah. Nah, ujar Nabi, ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min asaril wudu. Dikiau bercahaya, mencoronong. Kenapa sebab? Min asaril wudu, bakas wudu, bakas beribadah, bakas sembahyang di dunia. Faman istata'a yutila ghurratahu, barang siapa hendak memperpanjang cahayanya itu, falyaf'al. Maksudnya, kan wajib wudu itu tika sini aja. Itu bila handak memperbanyak cahayanya, jar Nabi nih, faman istata'a yutila ghurratahu falyaf'al. Labihi, labihi tika sini ya, atau tika sini paling anu. Itu dilabihi, membasuh anu. Ibarat kita nang kaya gamis ti kan, kada kawa tika satu ni, ya labihi sedikit barang nah, ke 2 senti misalnya, atau sesenti-senti, atau nang 3 senti, siapa kawa labihi. Batis mintu jua, jangan pas lawan mata kaki, separuh kaki. Nah, itu ngarannya yutilu ghurratahu, memperpanjang cahayanya. Artinya cahayanya kadanya nah, saawakan mencoronong, nah, mencoronong saawakan lain. Mun kita di padang mahsyar melihat tuh kaina. Dan pasti kita terkumpul di padang mahsyar, kada insya Allah lagi. Tunggu tanggal mainnya kaina. Tunggu tanggal mainnya. Pabila aja, ya kaina. Kainanya pabila, Bib, ya. Itu rahasia Tuhan. Nabi jadi takuni Jibril, Allahu, ujar Nabi, Allah aja nang tahu ningitu. Ujar Jibril, kasih tanda, wahai Rasulullah, an amaratiha, tanda-tandanya barang. Tanda-tandanya, ujar Nabi, matahari tabulik, timbulnya di barat, tinggalamnya di masyrik. Timbulnya matahari tuh di barat, sebelah sana timbulnya, tinggalamnya di sana. Itu min alamatis sa'atil kubra. Quran, Quran kadada lagi tulisan, diangkat Tuhan sudah. Ini Quran banyak kan. Nah, di dalam Quran tuh kadada lagi tulisannya. Tulisannya ini nah putih. Misalnya bukunya warna putih, putih. Tulisannya diangkat Tuhan sudah. Nah, amun sudah nang kaya itu, buntung ai, jar Nabi. Maka kiamat akan terjadi laksana bebinian nang hamil 9 bulan 9 hari. Entah di malamnya, Terjadi melahirakan bebini 9 hari tah. Entah wahini itu artinya kada labih pada 24 jam. Dilawasakan 24 jam. Itu nang kaya bebinian nang hamil 9 bulan 9 hari. Itu. Jadi sampai di sini aja pengajian kita dulu. Kita membaca tahlil, kita hadiahkan pahalanya gasan keluarga kita, orang yang mendahului kita, kerabat-kerabat kita, atau yang meninggal kuitannya gasan kuitannya dan sebagainya. Nah, jadi kita di sini nih misinya untuk mentahlilakan keluarga kita nang terdahulu, dan Allah lebih tahu dengan nama-nama dan keadaan mereka di kubur itu. Nah, itu. Lawan itu ciri baktinya pian lawan kuitan pian. Mun handak bakti lawan kuitan. Orang kada bakti lawan kuitan, ujar Nabi, la yajid raihatal jannah. Wa raihatul jannah yajid min masirati khamsumi'a am. Bau surga tu 500 tahun sudah keciuman, artinya mulai di dunia ini lah kecium sudah. Itu amun bakti lawan kuitan. Ciri bakti ya nang membacaakan tahlil, zikir, salawat. Ya, kita ni malam ini membacaakan kan akhir anu. Dan malam anu dudi libur ya Allah Pak Haji Yasin lah. Malam Jumat di hadap libur. Habis itu malam Jumat di hadapnya lagi lah. Nah, seminggu lah. Jadi sekali aja libur. Kada dua kali kada ya lah. Tetap hari Kamis ya Allah, tetap hari Kamis. Kada berubah lagi nih kita nih. Insya Allah istiqomah dan malam Jumat nih. Pian istiqomah, ulun istiqomah, dan kita minta dimudahkan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La